Naimbag nga bigat, aldaw, malam, kan rebiyo amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo, iti programa tayo naimbag adamag. Naimbag adamag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo iti daytoy nga panawen. Ni Apo Jesus, tagbendisyon, nin tayo panagdayaw, ken panagkararag iti daytoy arabii. Kakabsat, awisan da kayo, kantaon tayo dito nga imno, amok dayjay pinatik. Apay nga ta ni Jesus, himpay na kanyak. Grasya na di mabubos, ketin sa lakanak. Ngemamukmet dayjay pinatik, ket namnamae kamabalin na. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Apay nga inted na kanyak, pamati mangispal. Ket tinapatega sa una, pusok talatyeg na. Ngemamukmet dayjay pinatik, ket namnamae kamabalin na. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Jak mawatano kasano ati espiritu, balbaliwan ati puso, agtulnog ken Kristo. Ngemamukmet dayjay pinatik, ket namnamae kamabalin na. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Jawak mamunuin to nano, tiyay ti Apo. No mapanagto sumabat, wenno agurayang. Ngemamukmet dayjay pinatik, ket namnamae kamabalin na. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Naimbag nga rabiyo amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo tayong Hesus Kristo, iti panagkakadwa tayo, iti daytoy nga devotion, iti daytoy nga oras. Ket kablaawan da kayo Apo, iti daytoy nga oras, kang runan da kayo nga agbuybuya ita, akas kada Ate Luminada Peregrino, nga agbuybuya ijay Glendale, California, USA. Ken kastamet ni Dr. Dali Requinton Mendilio, ngagbuybuya ijay Nueva Ecija, ni Ate Ruth Espiritu, ken Litar Stoll, ngagbuybuya ijay London, England, ni Ananya Boni Gabriel, agbuybuya ita, ken kastamet ni Ate Celestina Dagdag, ken Ate Elena Ferrer, Virginia Gamueta Kujamat, ken uray pay ni Ate Hilda Marsan Bibat, ni Auntie Luz Tela Gagate, Margie Mangawil Gerardo, Violeta Velasco, ni Sermonia Visel, ken ni Ate Silvia Binalay, Oli Buluan Gama, Buluan Mabago, Marlene Calaw, ni Manong Samuel Cagente, ngagbuybuya ita, LV Talal, Bless Buenofe,
ken kastamot ni Ate Felonila Bautista, ken Imelda Fontiveros, ni Chavart, ngagbuybuya iji Taiwan, ken Julio Linares Gonzales, ni JCF Dancel, ken ni Pastor Julio Sahagun, ken ni Nanay Lolit Vichu, dita Pangasinan, naimbag nga Rabio amin dita Pangasinan, Veronica Damilig, Helen Grace Mateo, Imelda Doroni, ken Eden Joy Agagad, ni Manang Rodora Reyno Balino, ken ni Ate Lenny Inay dita Dagupan, ken ni Ate Mamelia Seridon, ken Ate Jocelyn Dumlao dita Hong Kong, ken kastamot Ate Ermi Pinto dita Canada, Agnes Aquino Javier, ni Manong Samuel Torrio, ken ni Ate Lourdes Rivera Vides, ken uray pa ni Tesani Versosa, Bel Angeles, Carmelita Nario, ken dagiti amin akamkamong ken membro ni Pastor Rosemary Rapanut dita South Korea, dagiti Ilocano dita, ken uray pay jay Madrid, Spain, dagiti membro ni Pastor Abad, ken ni Pastor Leo dita London, ken kastamot kakabsat dagiti kakabsat dita Middle East, dagiti kamkamong ni Pastor Nat Litana, dagiti Ilocano dita, ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayam amin, ken uray pay dagiti adungay Ilocano dito yung nasyon tayo. Ni Apo Diyos ko ma, itagbendisyon kada kayam amin, ken kastamot nga kablawak kakabsat, dagiti agkasangay, iti dayto yung umay nga lawas ni Don Miguel Antonio, into 22, ken kastamot into 24 ni Manong Ronel Rodrigueza. Ken katakay amin nga kasangay iti dayto nga bulan ni Apo Dios kumay tagbendisyon kada kayom amin. Ket dawate nga kararag tayo na indaklan ken manakabalin nga Dios ipeksamin ti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga rabi nga insagot mo kada kami tapno makapag-devotion kami sakbay nga maturog kami Apo. Ket bendisyonam iti adipen mo nga iso nga mangiburay iti sasaom iti daytoy nga oras. Ket sika iti agbendisyon kada kami amin iti nagan ni Apo mi Jesu-Cristo dagiti dawat ken kararag mi. Amen. Kakabsat iti daytoy nga rabi tinaimbag adamag ket masarakan iti surat iti Aramid kapitulo maysa versikulo 6 aging gana iti 10 ken maysa ket kastoy iti maibasa iti naimbag adamag Biblia ti panakayuli ni Apo Jesu-Cristo sa dilangit. Idi nag-uurnong dagiti apostoles sinaludsod da ken ni Jesus, Apo, isublim kadiitan ti pagarian iti Israel. Simungbat ni Jesus, intuding ni Amak babaon iti turay na dagiti tiyempo ken pasamak ket saan ang masapul ang maamuan niyo ida. Ngem intun umay kada iti Espiritu Santo maikan kayto iti panakabalin. Da kayto iti mangpaneknek iti may papankanyak ijay Jerusalem, iti intero a Judea, ken Samaria, agingga iti amin asuli at iti daga. Kalpasan iti panangisauna iti daytoy, nakita daan na yuli sa dilangit ket adda ulep anang lingod ken kuana iti imatangda. Tumangtangad da pay laong kumitkita ken kuana iti pagamuan, nagparang iti abay da ti dua lalaki nagkawos iti puraw. Lalaki at taga Galilea, kinunada, apay nga agtaktakder kayo at tumangtangad iti langit. Daytoy Jesus, mayuli sadyay nagapu iti ayanyo, agsublinto. Iti wagas akas iti panakakita yo kenkwana anapan sadyay. Ni Apo Diyos ti agbendisyon, iti panakaibasa iti paset ti nasantuan asurat. Kakabsat, ti saritaon na daytoy nga teksto kada tayo iti daytoy nga rabii, ket may papan, iti panakayuli ni Apo Jesus ijay langit, wenno sa dilangit. Ditoy kakabsat na amirisan tayo nga nalaing kanaimbag,
ket dagitoy nga adalan ni Apo tayong Hesus Kristo, ket dagiti sa lusod nga saan may tunos iti masapul nga ibagada ken ni Apo Hesus Kristo. Gapu tay bagbagada ken kuana nga iti versikulo 6, ket kunada Apo sublim ka din itan ti pagarian ti Israel. Dito'y pailaong ket sanda mo ti saludsuden da ken ni Apo Jesus. Ket imbaga nga rod ni Apo tayong Hesus Kristo nga intuding ti amana babaon iti turay dagiti tiempo ken pasamak ang masapol ang maamuan da kakabsat. Isu nga ditoy makita tayo nga awan sa bali nga pakaamuan da wenno pakangaganda iti sungbat dagito nga salusod no dilaong ni Apo tayong Hesus Kristo. Babaon iti pannakabalin na. Dito'y kakabsat ipanamnama tinagungar nga Apo ano maawatan da ti Espiritu Santo ket umadda kedakwada wenno maited kadakwada iti pannakabalin ti Dios amang paneknek ti pakasaritaan wenno may papan iti naimbaga damag wenno iti sursuro kakabsat may papan iti ipapatay ken panagbungar ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket ditoy ket ibagbaga iti paset ti nasantuan nga surat iti versikulo 8 nga ngem inton umay kada kayo ti Espiritu Santo maikan kayto iti pannakabalin. Da kayto iti mangpaneknek iti may papankanyak ijay Jerusalem, iti inter Judea, ken Samaria, agingga iti amin asuli ti daga. Isu dayto iti maited kadakwada. No maited kadakwadan when umayton iti Espiritu Santo kadakwada. Ket awan sa balin amang paneknek iti daytoy apasamak ni Apo Hesus Kristo no dilaong isuda kakabsat an nakaimatang. Isu nga kalpasan daytoy akapadasan dagiti disipulo ken ni Apo Jesus ket nakita ti Apo. Nakita ti Apo anayuli sa dilangit a maibilang a pangulo ken pangrugyan tinapabaro ken makakarit a misyon. Tayo kakabsat iti daytoy a panawen. Ket ditoy nalawag kakabsat ngano kasta iti maawat tayo no maawat iti pannakabalin iti Espiritu Santo ket adda nga agbalin tayo nga saksi napudno nga saksi ni Apo Hesus Kristo. Gapuda daytoy met iti imbati iti Dios kada tayo. Nalpasen iti trabaho ni Apo Hesus Kristo ditoy rabaw ti daga. Isu nga iti kaawan na ket inted na iti Espiritu kada tayo kakabsat. Ngay daytoy nga Espiritu Santo isu tatta iti agtigtignay ken isu iti mangliwliwa kada tayo. Iti panawen nga adda iti pakasuutan tayo wenno pakaribukan tayo iti daytoy nga biag. Isu iti insagot ni Apo Hesus Kristo kada tayo amang kadkadwa kada tayo kakabsat. Kadagiti anyaman nga aramiden tayo. Isu nga awan nga rod iti pagbotngan tayo iti daytoy nga biag gapu ta adda iti Espiritu Santo nga mangidalan kada tayo kakabsat. Isu nga gapoy ditoy ket masapul laong
nga agtulnog tayo kadagiti anyaman nga ipatrabaho iti Espiritu Santo kada tayo akas kuma iti panagdaydayaw tayo bubuon iti nagan ni Apo tayong Hesus Kristo. So daytoy kakabsat iti mangipalpalagip kada tayo kadagiti pagribengan tayo akas namati iti Dios. Gaputan no daddo makit makalipat tayo. Wenno kan kanayon ang makalipat tayo kadagiti responsibilidad tayo iti Dios kakabsat. Iso nga sanyo kumanga liplipatan dagiti responsibilidad diyo para iti Apo. No awisen da kayo ngag devotion ket umay kayo kuma. No awisen da kayo dagiti papastor ngag mission kayo agtulnog kayo. Gaput at imangkadkadwa kada kayo ket Espiritu Santo. Ti Espiritu Santo nga rod, iti agbendisyon kada tayo, iti daytoy arabii, intayo panaginana, tapno inton bigat, madaan tayo iti enerhiya nga agdaydayo keni Apo Dios. Iso nga rod, aldaw ti Domingo manento na bigat kakabsat, sa inyong kumanga liplipatan, iti panagdaydayaw iti Dios. Daytoy launay iti pakaragsakan iti Apo kad iti biag tayo. Iso nga agtulnog tayo kumaken kuana, agserbi tayo kumaken kuana. Ket iti daytoy nga rabi kakabsat, awisan da kayo nga kantaon tayo daytoy amok ti Dios, dinak tu baybayan, amok ti Dios sungbatan na ti kararag ko sa kalpasan daytoy nga kanta ket agkararag tayo. Amok ti Diyos, di naktubay, bayan. Amok ti Diyos, di naktubay, bayan. No agbiagak, anasantuan, kinadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, di naktubay, bayan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. No agbiagak, anasantuan, kinadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Kararag tayo, naindaklan, ken manakabal nga Diyos, ipeksami iti panagyaman mi ken ka, iti dayto yung rabi, iti impay mo kada kami, tapno makapag-devotion kami. Agyaman kami, ti Santo Espiritum, akanayon, amangidalan, ken mangliwliwa kada kami, iti dayto nga biyag. Agyaman kami ken ka o Dios, iti kaadam kada kami, iti amin nga tiyempo. When amami nga nasantuan, iserbi mi nga rod, dayto nga biyag ni ken ka o Apo. Ket sapay kumata awaten da kami o Diyos nga agserbi ken ka. Pakawanan na kami, kadagiti nagbitutan mi, kadagiti babak nga naramid mi ti sangwanam. Dalusan na kami kadi o Dios, tapno kasta, nananay dayto income nga panagserbi ken ka. Wana mami nga nasantuan, idawdawatan mi dayto nga lubong nga isong ayan mi iti agdama. Idawdawatan mi iti nasyon, iti Ukraine o Diyos, nga madama nga dati gubat sa diyay. Dawaten mi o Apo, iti panangliwliwam, kadigiti natayan, nga anubing, wenno paset iti pamilya, dagiti taga Ukraine. Ket Apo Diyos, sapay kuma, sikatag bendisyon, iti nasyon nga Russia, ken Ukraine, iti dayto nga panawan, iti dayto nga panubok nga pagdaldalanan da, ken gapo iti dayto nga gubat, gapo iti banag sa anda nga panagkinawatan. Wana mami nga nasantuan, iyadayom iti peggad, dagiti kakabsat mi nga OFW, nga adda sa diyay nga nasyon. Bendisyonam o Apo,
isuda iti daytoy nga rabii. Ken kastamat o Diyos, dagiti anak mo, ngagtatrabaho di balasi o tao, kat dagiti na dumaduma nga nasyon, idawdawatan mi nga yadayum iso dati peggad o Diyos. Ken sapay kumata na sa atlat ta, iti salon at da, kabayatan iti panagtrabaho da. When mami nga nasantuan, bendisyonam, daytoy nga nasyon mi nga Pilipinas, ket bendisyonam kadi, dagiti amin o apo, ngagserserbiken ka, kang runana dagiti leaders mi o apo, dagito nga ang anak mo apo, nga agturay iti dayto nga agda mga panawen. Bendisyon amat iti umasideg o Diyos nga panagpipili, kadagiti agbalin manen nga leader mi apo, iti dayto nga tawen 2022. Sapay kumata makapagpili kami, iti maysa nga leader, nga mangituray kada kami nga daan iti ayat iti panagserbi iti nasyon mi. Ket namami nga nasantuan, bendisyonam kadi dagiti amin nagtatrabaho iti gobyerno. Ket bendisyonam dagiti amin nga mangmangged o apo. Ket kamatalik mi ken kati biagda. Ken bendisyonam dagiti healthcare workers, dagiti frontliners o Dios iti daytoy nga oras nga agtratrabaho da kadagiti na dumaduma nga hospital ken daduma pay nga lugar. Ket apo yadayong misuda iti anyaman na sakit ken uray pa iti pamilyada. Ken ikamatalik mi ken apo dagiti kakabsat mi nga daan iti sagubanit iti daytoy nga oras. Ikamatalik mi apo ken ka. Ket ipatay mo kadi o Dios iti man nakabaling imam iti paset ti bagida amasapul a matarimaan ket umimbag da kadi amin. Ken kastamat o Diyos, nga dawdawatan mi, dagiti kamkamong, iti United Methodist Church, nga agtultuloy kami kumang, agserbi ken ka, babon iti dating iglesyam, iti United Methodist Church, bendisyonam dagiti obispo mi, dagiti district superintendent, dagiti amin nga church workers, dagiti pastor, deaconesses, dagiti missionary. Nga iti dating oras, madama nga ag-devotion, ken madamang agiwarnak da iti naimbaga damag. When amaming nasantuan, bendisyonam dagiti amin na kamkamang mi, kamatalik mi ken kat dagiti trabaho da, negosyo da, iti pamilya da. Ket sapay kadi o apo, ta bendisyonam, dagiti kabsat mi nga gawid iti daytoy nga rabii, kalpasan iti panagtrabaho da kadagiti na dumaduma nga opisina. Ket makainanada kadi anasayat iti daytoy oras. When o Diyos agyaman kami, kadagiti aming anak mo, anak kadwami iti daytoy nga oras iti online. At nyaman dagiti pakaseknan iti biag o apo, ket pasetda, kadagiti karkararag mi. Asapay kuma, tasika o apo iti mang bendisyon, ken mangidalan kadakwadam amin. Ket dagito iti dawat ken kararag ko, babon iti nagan ni apo tayo nga Hesu Kristo. Amen. Naimbag nga rabitoy amin kakabsat, ket lagi tayo mga Domingo nunton bigat. Ket tuloy tayo kumay tagdaydayaw, iti Diyos anamarswa kada tayo. Naimbag nga panagina na tayong amin, iti daytoy nga rabii.